Sekretáriu-Jerál G7+, Helder da Costa, ho ekipa iha loron 17 fulan Marsu tinan 2026, hasoru malu ho Ministériu Negósius Estranjeirus no Kooperasaun Libéria, ne'ebé reprezenta husi Vise MNEK Ethel Davis, iha salaun MNEK Monrovia, Libéria, hodi rona prioridade no vizaun governasaun Libéria nian. Sorumutu ne'e atu diskute no rona kona-ba prioridade no vizaun governu Repúblika Libéria nian, hanesan Vise-Prezidente G7+ ba grupu G7+. Nune'e mós buka hanoin oinsá G7+ bele fó apoiu koletivu ba governu Libéria, inklui operasionalizasaun husi Sentru Konsulta Rápida. No mós atu diskute oinsá Libéria bele lidera grupu Unidade Advokasia Koletiva Konsellu Seguransa ONU nian durante Libéria ninia mandatu nu'udar membru la'ós permanente, inklui ratifikasaun ba Karta G7+. Sekretáriu-Jerál G7+, Helder da Costa, hateten vizita kortezia ne'e hodi ko'alia kona-ba papél Repúblika Libéria nian nu'udar Vise-Prezidente ba grupu G7+, no mós kualidade membru naun permanente ba Konsellu Seguransa ONU nian, ne'ebé Libéria asume hela kargu ida-ne'e. Hakarak hatete ba ita-nia ouvintes ho audiénsia Tatoli nian katak Libéria kompromete atu kontinua hatudu vizibilidade G7+ nian iha nivel globál, liuliu iha Nova Iorke. I sira mós atu inisia ona prosesu ratifikasaun G7+, Karta G7+ nian, i nune'e mós kontinua fó asisténsia ba malu, partilla sira-nia esperiénsia, i nune'e bele kontinua amplifika vós G7+ nian iha Nova Iorke. I ami mós ohin konkorda ona katak iha setembru agora mai, iha na margem da Assembleia Geral das Nações Unidas, Libéria, Repúblika Demokrátika Kongo nu'udar vise-prezidente, ho Solomon Islands, ho sekretariadu G7+, sei ko-organiza eventu altu nivel kona-ba pás, kona-ba frajilidade, kona-ba jestaun de rekursus naturais, ne'ebé ita sei halo iha setembru tinan oin. I Libéria mós hakarak hatete katak sira kompromete atu implementa unidade atendimentu rápidu kona-ba jestaun de rekursus naturais, ne'ebé fó asisténsia ba ita-nia Estadu membru sira, i sira bele utiliza fasilidade ne'e hodi bele ba benefísiu Libéria nian. Portantu, ohin ha'u hakarak hatete de'it katak lideransa Libéria nian komprometidu tebetebes, sira iha priviléjiu, i sira mós hakarak nu'udar país fundadór G7+, sira hakarak kontinua la'o hamutuk ho ita para bele hatudu vizibilidade iha nivel globál. Iha fatin hanesan, Vise-Ministra Libéria Ethel Davis hatutan, hanesan nasaun ne'ebé hola parte mós ba funda G7+, kontinua dedika an ba objetivu organizasaun G7+. We'd like to reaffirm Liberia's pride in being a founding member of the G7+ and its continued dedication to the organization's objectives. Liberia priority is to strengthen coordination, solidarity, and collective advocacy among member states. Liberia welcome discussion on how the G7+ can work collectively to fully operationalize the center and ensure that it becomes an effective tool for peer-to-peer support. We also ask the member states that to share expertise, lessons learned, and best practices through this mechanism. Liberian current membership on the United Nations Security Council presents an important opportunity for the G7+. We stand ready to amplify the perspective and priorities of fragile and conflict-affected countries within the Council. We also like to express the importance of the G7 Charter in strengthening the institutional framework of the organization. And I also like to conclude by saying Liberia's strong commitment to the principle of solidarity, mutual support, and country-led solutions as a member of the G7+. Entretantu, reuniaun ministeriál G7+ ne'ebé hala'o iha Dili, Timor-Leste, no anunsia iha Abríl 2025, katak Solomon Island asume kargu nu'udar prezidente G7+, ho termu durasaun ba tinan rua, hahú husi loron 1 fulan Janeiru tinan 2026. No Repúblika Libéria no Repúblika Demokrátiku Kongo asume knaar nu'udar vise-prezidente ba G7+, ho papél atu foku liu ba hametin kooperasaun, lideransa polítika, no advokasia ba dame, dezenvolvimentu iha estadu sira ne'ebé frájil.